A sada na glazbenoj videokazeti Barbie u epizodi Povratak na zemlju. Vremena, svemirski koncert Barbie u čast svjetskog mira. Mnogo vam hvala, doktore Leonard. Nikad vas nećemo zaboraviti. Tebi hvala, Barbie. Tvoj prvi koncert u svemiru je bio savršen. Ozbiljno? Da, teško ga je opisati. Osim pjesmom. Što je bilo? Ne znam, ali je jako čudno. Što bi to moglo biti? Ken, gledaj! Jesi li vidio? Ko da ide unatrag? Opa, a što je to? Nemam pojma. Potpuno ludo. Zar tako brzo? Ko zna što je bilo, ali brzo smo stigli kući. Barbie zemaljskoj kontroli, javite se! Kontrola? Ej, to mi se sviđa. A ko ste vi, svemirska patrola? Imamo dozvolu za spuštanje. O, pa naravno, i donesite nam male zelene, može? Spremni za spuštanje. Nigdje nikog. Možda smo sletjeli na pogrešnu pistu. Slušaj, ovo izgleda doista neobično. Gle, sami stari avioni. Kao da smo u muzeju starih aviona. Jako čudno. Hej, gledaj, tamo ima nekoga. Dođi, tata, vidi. Hej, stvarno je fenomenalan. Dobar dan. Jeste li vi iz svemira? Da, upravo smo se vratili.
Marsijanci. Nismo. Zar tako izgledamo? Ja sam Barbie, a ovo su rock zvijezde. Ja sam dr. Mary Hugh, a ovo je moja kćerka Kim. Vrlo mi je drago. Ako niste s Marsa, odakle ste? Mi smo sa zemlje, kao i ti. Vratili smo se nešto ranije. Je li danas 25. rujna? Aha, 25. rujna 1959. 1959. Užas! Vratili smo se prerano i to puno godina prerano. Kako? Vratili smo se u prošlost? To objašnjava ovu letjelicu. Zove se Space Shuttle. Znači, to će jednom biti. Čovjek će letjeti u svemir. I dostići zvijezde, doktore Mary Hugh. Samo se pitam kako ćemo se vratiti. Ma ne brinite, tata pravi rakete, on će vas vratiti. Hoćete li moći? Pa, dat ću sve od sebe. Doduše, treba će mi vremena. No, o tom ćemo kasnije. Kim, pođi s gostima u šetnju. Izvrsno! A vi, kad ste već ovdje, razgledajte grad i lijepo se provedite. Vidi ovo, baš i prava. Misliš super, stvarno super! Super, stvarno super. Onda, što kažete? Super! Onda, Barbie, kamo ćemo sad? Koliko se sjećam iz starih filmova, bile su sasjećarnice, jel da? Tamo ideš s prijateljima poslije škole. Nemam puno prijatelja. Imaš, i to nas. Uvijek ćemo biti tvoji prijatelji. Pa naravno. Da, Vjeruj nam, ne zaboravimo. Imaš nas. Jasno, hvala! Onda, gdje je sasjećarnica? Gledaj kakva koža. A vi ste ovdje novi, zar ne? Jako novi. A volite li rock? Da. Može smrznuti jogurt, Kim? Smrznuto što? Hoću reći, banana split. Do you wanna dance?
Pa otkuda su došli? Pa kao da su pali s neba. Joj, izgledaju svemirski dobro. Recite nam, Barbie, svoje mišljenje o koncertu u Svemirskom centru. Jako smo uzbuđeni. Na pragu smo nove ere svemirskih uspjeha. Otkrića koja su pred nama su... O, vi govorite kao da ste bili u svemiru. Znam da sve možemo postići, samo ako to jako želimo. Ovaj koncert nazvali smo Rok i zvijezde, u čast čovjekovog stremljenja prema zvijezdama. Barbie pjeva u svemirskom centru. Barbie pjeva u svemirskom centru. Barbie pjeva u Cape Canaverallu, Washingtonu, Londonu, Parizu i Tokiju. Svugdje se govori samo o Barbinom koncertu Rok i zvijezde. Jedva čekam da poletim u svemir, ali ne želim propustiti koncert. Ma letjet ćeš u svemir, sasvim sam sigurna. Barbie, uspio je. Milja? Prema onom što ste mi rekli, ja mislim da su položaj planeta i glazbeni akordi pokrenuli vremenski tunel. Treba samo ponoviti iste akorde kad su planeti u istom položaju. Lako je pjevati, ali kako ćemo s planetom? Bit će u sasvim istom položaju na dan vašeg koncerta. Održat ćemo najsvemirskiji koncert. Koliko ljudi. Vidiš? Već je sve spremno, Barbie. Neizmjerno sam vam zahvalna. Meni hvala, tebi hvala. Vi ste potvrda da će se moje želje i napori jednog dana ostvariti. Baš morate ići. Baš moramo. Znam, tata i ja možemo s vama. Bojim se da nekim. Tvoj tata mora završiti rad na probnim raketama. On je dio budućnosti. Ali znaš što? Sve mi se čini da ćemo se ponovno sresti. Stvarno. Uzmi. O, Barbie, hvala ti. Kad god
nemoćna i sama, drži ga u ruci i ja ću biti s tobom, u mislima. Dobro? Idemo, Barbie. Čuvaj se, Kim. Na vrijeme za svoj zemaljski koncert. Jeste li spremni za rok? Jeste li spremni za rok? Ovo je moja čertica Mega. Bravo, Mega. Barbie, moja mama te stvarno poznaje. I to zbilja odavno.